Two, three, come on. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk para tim Betawi ini, khususnya yang empok-empok, abang-abang, encing-encing, adik-adik semuanya, anak perawan, anak perjaka yang demen banget nonton sebakul tuh, lo jangan lupa lo subrek ya, lo like, komen, dan yang paling penting adalah ikhlas nontonnya. Yang punya kaleng bekas nah jana subrek si bakul. Sebakul, oh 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 sebakul. Halo? Ya. Bu, gimana utangnya, Bu? Ya, ntar dulu Pak ya, sabar dah. Ini juga lagi usaha. Gimana ya jadinya ya? Ibu janji-janji mulu ya. Iya sih, habisnya gimana? Duit saya dipinjam lagi. Pokoknya kalau dalam minggu ini belum bayar, saya bakalan datang ke rumah ibu. Iya, datang ntar kalau ada Bu. Jangan janji-janji mulu, Bu. Iya, pokoknya tadi bayar. Ya udah. Puyeng kalau bakal begini. Kenapa dia tuh? Iya si Tuti kenapa sih? Kayaknya orang bapak bingung banget. Gimana nih ya? Iya ya, gue inget nih si Dias kan punya utang sama gue. Mana janji-janji tasok-tasok mulu. Kita samperin yuk. Ayo, ayo, kita samperin. Puyeng kalau bakal. Assalamualaikum, Tuti. Salam. Tuti, gue lihat dari jauh. Ini kok kayak bingung amat. Ada apa sih? Kenapa sih? Kata gue ditagih utang no tadi nih baru telepon. Terus gimana ini gue jadinya? Ya, karena nggak tahu gue lu punya utang. Sebenarnya gue punya duit, cuma di tangan orang. Siapa? Si Dias, lu tahu nggak? Ya, Dias cuma banyak di mana-mana utangnya. Oh, iya. Udah sekarang gini aja, lu tagih dia aja. Tapi tarsok-tarsok mulu. Lagian iya. Kemarin gue lihat dia habis belanja tahu banyak banget. Lu ngeliat di mana pada? Di depan kemarin-kemarin dia udah sering belanja. Ayo kita tagih. Tapi gue kayak nggak enak juga. Gue kan kenal sama dia. Udah nggak apa-apa namanya. Gimana ntar kalau misalnya gue dia sama dia, nggak temenin lagi. Ayo gue bantu, ayo gue bantu ngomong. Ayo dah. Udah lu jangan gak tega-tega pergi aja, ngapain? Tuh, lihat tuh. Tuh, si Dias habis pulang belanja sama temen-temennya. Udah Bu ya, balik dulu saya. Iya, balik dulu. Udah. Iya, makasih banyak ya. Itu lagi ya. Minum dulu. Iya, makasih ya. Lihat tuh. Kan dia kan belanja. Yaudah kita samperin, kita tagih yuk. Kita tagih yuk. Ayo. Enak ya. Udah nggak apa-apa, ada gua. Assalamualaikum. Ya. Sini ada mau bilang. Ya kok. Iya, lu biar kesian dong sama Tuti. Lu kan punya utang sama dia udah lama banget. Bayar dong. Maaf lagi, kenapa engkau yang pada sewa? Saya kan punya utang sama dia. Ya gua kan temennya dia. Dia curhat sama gua. Nah, gua bantuin dia dong. Sekarang udah. Udah tagih aja. Udah enak jadinya. Enak-enak lu mesti nagih Tuti, jangan dijamin aja. Oh, sebenarnya alah, udah lu jangan banyak alasan. Iya. Gue tahu lu. Ya Allah, lu kenapa pada yang repot? Emang gue tahu bukan apa-apa, gue kesian sama Tuti kan Tuti kan teman gue. Lu belanja melulu, beli ini beli itu, bayar dong utangnya. Bukan habis belanja, saya dari rumah sakit. Yang lu yang pada sewot. Lah kayak lu juga pada nggak punya utang aja. Ih, kalau gue mah punya utang gue bayar sih. Ih, kalau gue mah punya utang gue bayar sih. Masih bayar dong. Jangan banyak alasan. Iya, lagi-lagi saya punya utangnya sama dia lah. Terus saya urusannya sama dia. Ya gue kan sama dia berteman, dia curhat sama gue. Ya gue kesian sama dia. Dia aja diem aja, kenapa engkau yang sekarang gini aja dia. Gue lihat lu belanja ini itu, tapi lu nggak perluin dia. Tuti, lu minta sama dia, jangan diam aja. Gitu, gue juga butuh duit. Iya, gimana maaf sebenarnya. Ya udah lu jangan banyak alasan sebenarnya. Ya Allah, kenapa dia pada sewot sih? Ya iyalah, gue sewot karena kan dia teman gua. Bayar. Udahlah, lu jangan banyak alasan. Jadi bagaimana nih keputusannya? Lu bayar kapan? Kapan kepastiannya? Urusannya sama dia, nanti saya kabarin dia. Kenapa engkau yang sewot? Tapi setahu gue si Tuti kalau nagih ke lu, lu bayarnya bilang tasok-tasok melulu. Ya iyalah, habis orang belum ada. Sekarang begini aja deh, satu-satunya jalan kita lapor aja deh ke polisi. Penting, udah nggak apa-apa, kebiasaan, udah Saya punya utang sama siapa sih itu yang pada sewot? Ya Allah, kenapa sih punya utangnya sama siapa? Dia yang pada sewot segitunya, ya Allah. Iya. Kebiasaan. Diam aja begitu. Jangan gak enak. Gak enak terus. Enak aja lu kalau kentut sembarangan aja lu nuduh-nuduh. Enggak kentut juga enggak. Orang gimana sih lu nyala-nyalain aja. Orang kagak kentut enggak apa. Orangnya sudah ada. Enak banget lah. Nyalain gua aja. Dulu dah dulu. Gua kagak enak nih lama-lama. Kita kasihan loh, poro hati. Iya sih. Kasihan di dia. Iya emang saya juga nggak merasa nggak enak ya. Iya mendingan kita ini aja deh. Daripada kita ngumpet mulu setiap hari. Iya. Padahal kita ngumpet. Udah gitu lu tadi kentut pagi suwe banget. Nyalain aja. Gua kesel Gua udah banget mules lu nih kentut. nahan. Apa sih lu tadi? Makan kan bandeng. Pantesan bendak banget. Jadi sekarang kita ke sana aja sama dia. Minta maaf aja. Kabar gembira. Pokoknya ntar lu yang ngomong apa gua nih? Udah, gua aja, gua kagak enak tau. Iya, tapi kan lu makai juga. Iya sih emang. Lu sih romannya. Ah, lu aja ah. Gua kan kagak enak. Gimana? Ada apa emang? Enak nih, udah lu aja. Ngomong apa sih? Nih, bagaimana Apa sih sebenarnya? Kita minta maaf ya. Sebenarnya ini kemarin duit empok yang nitipin buat ke Pok Tuti kita pakai. Ya Allah. Ini. Pantesan juga orangnya marah banget sama saya. Nah, Lah saya gimana ya? udah bayar. Kenapa lu nggak pada ngomong? Iya, Ya, soalnya soalnya kita saya pada hilap ini, udah belanja sepatu buat anak saya sekolah. habis pada diskon. Lah jadinya Diskon gede-gede banget. Tuti marah banget sama Iya. saya. Aduh, udah maafin aja gimana dah. ya sekarang lu tanggung jawab lah. Ayo lah ketemu temuin dia, lu tanggung jawab, omongin jelasin sama dia. Iya, saya nggak mau tahu. Lah daripada saya kita yang ngumpet saya mau udah mulu. bayar. Iya, saya juga maaf ya, Iya. Pok. Udah salah ini ya, Gimana nih ya udah belanja jadinya ya? banyak. Ketemuin aja dia. Ini aja kali ya. No, dia no kebetulan orangnya nih. Kok, lihat. Ini kok mana dia? Ada apa nih? Ada apa sih? Nih, lu jelasin lah. Lu jelasin sendiri tuh, gua nggak mau tahu. Lu aja yang ngomong, lu kan lebih banyak. Ada apaan sih? Apa sih lu pada beribut berdua? Ada apa nih? Gua kan lagi perlu banget. Gini, maaf ya, Pok. Kita lagi nggak punya duit banget, diajak belanja. Nih dua nih kita, nih. Pok Dias nitipin duit buat empok, buat ganti. Jadi saya pakai. Soalnya ada diskon, jadi duit empok saya pakai. Saya hilap, jadi ini semuanya saya udah Iya. belanjain sepatu, Iya, jadi baju. saya udah nitipin sama dia duit empok. Dia mau sama udah ganti. dia. Jadi saya udah ganti sama dia. Mana nih, Pok? Kenapa lu nggak ngomong? Kalau begitu kan gue enak dari tadinya. Jadi lu jadi biang keroknya ini berdua. Udah. Ya Allah. Ya, Nyalain udah, Mama urusan Dias mereka. aja. Ternyata lu biang keroknya. Iya, kalau bilang dari kemana-mana kan gue enak jadi nerima telepon aja gue jawabnya enak kata lu yang pada make. Iya, mana kita sih? Maafin ya, Pok. Kita minta maaf. Ya, tapi lu jangan begitu lagi, duit orang dipakai-pakai kita tanpa minta maaf sepengetahuan nih. gua. Lagi lu. Gua lu sih lagi ya, Jangan dia aja ngumpet duit. buat Lu pakai kentutin mulu lagi. lu. Udah lu berdua sama aja Udah, dah, udah. nggak usah begitu lagi ya. Sekarang gue maafin ya. Maaf nih kita. Ya udah gue maafin, tapi jangan lagi-lagi ya. Kalau misalnya lu ada titipan orang, lu kasih. Iya, lu jangan begitu lagi ya. Gue minta maaf ya. Habis gue udah nuduh lu yang enggak-enggak. Ya po, ya nggak apa-apa. Ya habis saya mau jelasin tadi empo, dia udah pada sewot duluan. Sama-sama ya. Iya. Pak dulu kita juga minta maaf ya. Tadi Iya, kita Po. salah bilang sama Pok. Iya, ya Ternyata udah, itu maaf dipakai ya, sama ya, dia. maaf, Maafin ya. ya, Po.